payabagyo. Ah? Anya? Isumat tinangag ko itinyos, maray. Ay nawaw, kasano pa yung date na? Saan kam anak kasagana no bilang lang? Ay katagsagana ka matan, Amari Delia. Ipatarimaan mong tibubungyo. Kan gumatang ka matan iti abastuyo, maray. Nasken nga rod ang matarimaan ng tibubong may mare. Ay katwan awan ton paglinungan niyo, no din matarimaan, maray. No tinarimaan ko man ni Benito, idi ibagbagakan ko na. Dinalpas ko man. Ano usam nga ipalagip kan kwa na, maray. Da kayo matlaang ti kakaasi, no bilang man ta sumangpet ti bagyaw. Bagyo? Oh, aw mo nang ikaw? Ay nawaw, urayam ka di asumangpet ti bagyo sa kagunay Amok abot-bot nga na lang. Saan nga effective dahi ta kanyak bakit? Talaga gayam nga agpatangken ka, Tarim na, inton malam. Siguradom lang, Pul ka di. Ay, mapanak man iyan eh kumparek. Anya man ang taramidom iyan. Bumuludak nga rod iti tolls. Adamat tools tayo. Aglatin ti duldulin ko atos. Bumuludak latan iti kumparek, tapno siguradaw. Bumuludak man iti agdan mo, Mari Jose. Ay nawaw. An-anuam, maray? Tarimaanak ti bubong may, Mare. Ay nawaw. No kasta, saan ati narimaan ti asawam, Mari Delia? Ay nasaan akon amang ngam ipadas kulatan, Amare. Narigat ti agur-uray iti awan. Wan batkit di Sumurot ka nga rod kanyak, Mare. Tairwar ta ti agdan abuludam. Nadagsan nga minday jay, Mare. Inta nga rodon, Mare. Rumabi imanan. Kat saan pa'y anatarimaan. Sapay kunada asumangpet ti bagyo inton rabi. Anyang nga rod bagay. Sadot mo't tinaasawam. Ano samlatan at timang tarimaan iti bubong. Ay nawaw. Kanyat yung aramidan kita bubong na. Ay naanya pa ngay. Tarimaanak ti bubong tayo Saan mo't ama ibaon ni tatang mo? Agad kayo, nanang. Sapay nagngato dayta. Delikado, numatlag kayo. Wen, di nakpakadanagan. Sigurado ka kadi kabalang timang tarimaan iti bubong tayo, nanang? Sa anak nga expert. Ngam pagpraktis sa klatan Sige, nanang. Pukawan daklatan no masapul yung titulong ko. Adaklaan dito'y baba. Wan, di ka umad-adayo Tapno mangag mo, no adda ti ipaaramid ko, rema anak ko. Nagpigsa titudo, nanang. Wan nga rod anak ko. Sapay addalat tamot nagtagtag. Wan nga rod, nanang. Tuloy-tuloy titudo na. Awanan mabasata yun. Ay, kunak mo natarimaan ko amin Saan pa'y gayam? Makita anya ti reaksyon ni tatang ito nagawin. May samod ay tatatang mo. Mapanlaang bumulod iti tolls. Ngam aging gaita, awan pa'y anagawin. Amangan no nag-shot daman ng nanang. Ay na talaga ang mauma akon. Bagbagaan yun inton sumangpet, nanang. Dila agbaimot kada kayo. Ayawanan, nausar amin ng titimba anak ko. Nagadumat gayam tagtagtag. Iwan nga rin, nanang. Ura iti kusina. Agtagtagmat. Maflagan iti unag, nanang. Kasano pa yung dayta? Tinarimaan ko mga min ni tatang. Adda pa'y matimpadulin ko akaputikan ka niya, Rema. Apay ti kaputi, nanang. Irwar mo man kitday. Ananwan niyo, nanang. Basta irwar mo. Mausar to madamdama. Aglalo pa'y agtad-tad mat amin asuli ti balay. May salaang yung tinabati, nanang. Tidaduma kat inusar ni tatang. Kat awan mat yung tinagsubli. Irwar mo nga rod, tausarak madamdama.
Mapanak bumulod iti kaputi ni Mari Jose. Ay, anya ti aramidem dito'y balay kat rumabien Mari Delia. Sapay nagpigsama nga rutitudo. Adda ka di kaputi, Mare, amabalin amabulod. Ay nawaw, an-anwam ti kaputi Mari. Usarin mi ko mamaray. Anya, tiyo iba nga uri agtudtudo kat agtrabaho kayo Mari. Ay saan, Mare? Kastoy ngamin. Impadas ko at tinarimaan ti bubong mi itay. Ngam saan mo't anatarimaan anasayaat. Isong agtadtadlat na, Mare. Agkaputi ka minsan. No kasta, agtudtudo iti unag ti balayo Mari. Un, Mare, isong agkaputi kami laangan. Ay, narigat ti mabasa. Ang mga no agsakit kami. Awan matan iti silad me. Mapan ka na iti ayan dalolo. Ay, nawang. Talaga atak-takasan na ti responsibilidad na. Imbes at tumulong nga agdalos dito'y balay. Anyangay ka no ti aramidan na ijay ayan ni Lolom? Di na matimbaga nanang. Lano na siguro man ang ti agnaed ijay ah. Amuna nga ado ti maaramid dito'y balay. Iso nga intarayan naman ang. Una yung tikasta nga ugali ni tatang. Iso asi karema. Pilyum anaimbag ti lalaki apakikalay saam. Ni nanang mat, mabayag pa'y dayta. I-advance ko laan, tanarigat ti mailawan. Ala, tama pa na kun iti ayan da Mari Jose. Si kapay laang ti makaamo dito'y balay. Mapan ko laang isubli ti binulod ka. Wan nanang, agan-anad kayo. Kasla napuyat ka mo, binitaw. Talaga napuyat ak tatang. Ay, jak nakaturturog iti do arabi. Ah, apa yan? Agtad-tad nga ron ti bubong may. Ay, nawaw. No kasta, di mo gayam tinariman ti bubong yaw, anak kao. Saan nga ron tatang? Kinudi pa'y naibagbaga ti asawam. Dahita nga ron ti kambalay. Gapo iti kinasadot kao. Jak mo't tinariman na dagaws. Kanya nga ita. Siyak mo't lang tinang sagrap iti bunga ti kinasadot kao. Ay, tarimaanam nga ron din ah. Ay, tatang. Pabuludan da man iti tolls. Tarimaan akong ti bubong may. Ay, jak kaya't tagkaputi iti unag ti balay may. No, damanin bagyaw. Agyamanak iti kapay Mari Jose. Imbes nga isublik lang ti kaputi kat ne. Nabayaganak kit din. Gagangay na amaray. Ay, madamag ko man Mari. Di ka di pari binito, ti muli iti bubong.
photo liking contest. Anya? No apay ka no, ajak in like tila dawan daan na ipost, nanang. Ay, nawaw. Day talaagan ti pagsaksakitan tinakam na kin ka, anak ko. Nagrabaw nga rod, nanang. No kasta ko mga amo na abisi ka, maawatan na kumamot Saan mo tupay amasangot yung Facebook, anak ko? Naimbagkan ko na tawan unay trabaho na. Day tangarod ti saan ang maawatan ti kumarik, nanang. Talaga asin si Jose, bakla. Ay nawaw, itanan pa, adi ka naggidan iti kumarin. Nasakit pa ila ang tinakam na kanya. Iso nga imbes nga ita ti schedule ti panagpalingki me. Imunamot din ang nagpalingki idi kalman. Ay, wala paiso. Ado ti awit na nga eko bag iti kalman. Jakman amo iti dahi ako marik. Sensitibo la unay mat. Anyat nagapaan nyo aya. Saan ko laang nga in-like tila dawan da Anya? Ludan nakman kit di gayam iti Facebook iti 10 bakla. I-like ko man laang tapno awan ti pagsaksakitan tinakam ti kumare. Na-i-like kon tila dawan nga ibagbagan ni Mari Dale. Ngam ape nga saan mat nga agsent ti chat ko kenkwana. Ada ka di signal mo, bakla? Ada Ay, nawaw. Apay nga Kita man. Diyak pa yun makita ti profile na. Ay, nawaw. Ala, nakablock ka man. Anya? Iso asaan nga agsent ti chat mo kuha na ata, in-block na ka. Nailike ko matila dawan nga ibagbagana. Well, ta Facebook page met ti photo liking contest asin malya ni Manang Dali. Nakaipusan tila dawan nga in like mo. Kasanungay day na. Yung kakasaritan to Nas ka ngayon black na ka. Tapno masendam iti chat. Kan tapno makita am tag iti post na iti Facebook. Si kamat ti lumabas iti paraangan ni Maridali. Kumusta kan? Sarud-sudam pay lang, kalpasan ti naramid mo. Ayun gayam. Na-ilike ko ti picture nga ibagbagang ma-ilike ko, Mare. Apay kumapay lang. Naladaw matlaangan. Ha? Idi pay la Lunes analpas day ta a photo liking contest, Mare. Kasta ka di? Wan. Ibagbagak tumat ngamin kun ka, idi. Ay na, pasensya kan, Amare. Talaga nga italaang nag-Facebook ak manan. Nawan ti bagam, di kan manaktak, Mare. Nasakit ka di pa ilaang tinakam mo kanyak, Mare? Makaamukan dita. Kas makita mo't katagdardarasa. Sige, papana ko. Ay nawaw. Pimanaw lang tamad. Talaga nasakit tinakam ti kumarik kanya. Ngam talaga ngamin abisi Kanjak na sangot nag-Facebook pare. Alabay amaray. Ipalawag kunto iti asawa. Kasangay ni Nana Rita ita, dali bakit? Mapantayo iti ayan da Mari Jose. Sa anak nagbibisin na niya. Na, adaya imbagak nagbibisin ka. Mapan kayo, numapan kayo. Lusyak, sa anak amapan. Ay nawaw. Para lang iti data alike, gumura ka niti kumare. Di mo amo no anya ti marikrik na Floro. Ah, Amom ka di,
May salaang tinagbaetan mi iti first place iti deja a photo liking contest. No in like ko man ni Mary Jo si deja aladawan, di nag first place ko mati ladawan tayaw. Sana balay. Sumali kan tumanan. Sayang deja. Sayang ti binayadak a registration fee. Kung naktumang ngamin nga isardeng mo dahil ta photo liking contest, dahil tapay kidi ti makagapo no apay akaguram ti kumari. Basta. Amom abisi ni Mary Josie iti trabaho na. Yung kas makita, sagpaminsan lang nga ag-cellphone. Saan ba't ngayon man ni Manang Dali? Manong Floro, Aday di balay, bakla. Busy nga ag-cellphone. Di na kaya tamakaraman iti what? Kasano kumpurmi mo lang din ti pagsaksakitan tinagam na. Ay na, gagangay na siguro, Amanong. Ay, jak man na mo kan kuana. Uray siya, jak maawatan ti asawak no maminsan. Di tamot amon, niya ti marikrik na Amanong. Sensitibo lang kami ni Manang Dali. Simple abanag ka, sakitan nan. Ay, dahil tangarot ti ugali na jak kay kayat. Van, sensitive. Mo. Ayun, gaya Mare. Agyaman ang kadagiti makmakan nga impawit mo iti asawak Nag-sweet ka na unay kanyak, Mare. Ay nawaw. Takas lakabsat matan ti pangibilbilangaken ka, Mare. Talaga anagasa takken ka, Mare Josie. Uray may salaang ti kumari. No kasken ka, naragsa ka kon. Mapanak man pa'y maki-standby iti ayanda Mari Josie lakay. Mapan kung tusuko ng dagiti ubing iti pagadalan inton malam. Ay nawaw. No kasta ayos kayon kani Mary Josie. Wen lakay. Kaya't asawan day ta. Inaldawak tumanan iti ayanda. Awan palikot no may papan iti dayta bakit. Basta aramidem nagiti rumbeng nga aramidem diti balay. O katuan matlakay. Malhagrubuatak nga rudan. Sigurado na urnong man ang ti istorya ni Mary Josie. Malangaron. Nagiti ubing ha. Di mo liplipatan nasukunan. Wen ka di lakay. Anya ngay tilinaon day ti eco bag, Mari Dali. Ay, natangkan prutas para kan ka Mary Josie. Ay nawaw.
Agyaman aklaunay, Mare. Awan ang yaman na mare. Ala, agtugaw ka nga rod pa'y. Tagtimpla ag iti kapeta. Ag merienda ta pa'y. Ay isa anak pa'y matamabisin mare. Kasla saan ka mat anairwam, Mari dali. Mabisin ka man wano saan. Ag merienda talata. Kakaiso na nga daginatang ko at tinapay. Sika nga ron ti makam. Oh, naimbaglaan ang tadakan ni Kaapaw. At takayat ko nga itidkan ka. Anya day ta, Lola? Ipalagip mo man madamdama, Apaw. Ag merienda ka pa'y nga umuna. Mabit lang nga, irwar ko tigatas kan special apalaman. Adamat ka piya nakaparabaw iti lamisaan, Lola. Sa maysa, okay lang kanya, uray awan palaman ti tinapay. Ay saan ni Kaapaw? At daginatang ko aparakan ka. Anya? Mabit lang talaan. Sigurado ak amagustuam dayjay, Apaw. Imported kanu ka dayjay. Nakakapi akon, Lola. Rumwarak pa'y, tatumulong ak nga agluto iti kanan tayo. Ay mabit lang ni Kaapaw. Ada ka di bagam, Lola? Alaom dayto. Ay nawaw, anya tilinaon day ta karton, Lola. Regalo para kan Kaapaw. Tidaduma ket inted dalaan kanya. Ngam saan ko ang mausar. Iso nga ited kulat taken kan. Tidaduma talaga aginatang ko para kan ka. Nagadun, Lola. Jak sapay mat kabaalanan na bagkatan. Adama ni nanang mau. Mala, agawa am kit diti mangilemeng. Ang mga nuad na makakita. Lola? Unusan, ilemeng mo pa'y laang itilikodan tiri daw. Bantayak to, Apaw. Nakita tinaramin mau isang. Ha? Hindi ka man naging didyam mau. Adda ka di parikot, Dario. Nakita tinted mo kanini ka nga po ko ta. Ada regalong para kan kuana, ngem awan ti para kan ni Philip. Ay nawaw, siyak ti gimatang kadagijay, lakay. Katap no ibagaken ka. Siyak ti agdesisyon, no asino ti kayat ko apang tedan. Ha? Pakialamero ka launay mga main. Kas iti kadayon ko nga ibaga. Pagkurugyan tao ti sana pagkikinaawatan ti kastangan aramidem. Ay sus, relax ka kadilang, lakay. Saan to ang mapasamak dayta? Saan abale? Ta inlemeng mimot ang nasayaan. Saan danto ang maamuan? Adda ka mo lagayam dito, Ruar, Philip, anak. Itay pa'y asap sa pulon ka. Agpapaanginak, nanang. Apay ka di anak ko. Itay pa'y ngamin na makadlawak ka ni Lola. Ha? Itay nagkapiak. Awan ti palaman ti tinapay nga ing kape. Idinini ka tinagkape. Ay nawaw. Inroar ni Lola ti palaman kan gatas ng indulin na. Si kakit di mo tanak ko. Saan na balilatan? Tinapatag kat pinagkapida ka mat. Nusak lang amang pampanunot. Kasla da paborito ni Lola. Ay na, saan mat siguro anak ko? Uray di na ibaga. Madlaw ko matigaraw na. Kita maintun madamdama. Adun tumanan ti mayawid ni Nika akasinsin ko. Agawid kayo ka din, Manang Linda? Wan, ading ko. Agawid kami. Ni Philip, agbati ka nupay. Mabit lang, Manang. Adda ka di ibagam, ading ko. Ay, alaan da ito'y Manang. Ay nawaw. Ti groceries kan chocolate samot nga inted ni nanang kani ka nga apo ko na dagito'y ading ko. Ay, Amangan no sa pulan nanto. saan, Manang? Isupay kit di atin ang ibaga pagbingayan da ka ni Philip akasinsin na. Anya? Narigat matlaan, no ninika nga anak ko ti kanayo na may ranranod. Mga no day tapay ti pangrugyan ti saan da pag kinaawatan nga agkasinsin. Ay na, agyaman naklaunay, ading ko.
Sigurado ang maragsakan ni Philip, numaamuan na ti inaramid ti kasinsin na. Bagay mo matgayam ti pink at tsinelas, Philip kasinsin. Ah? May bagay. Chinilas ngayon suot ni Philip. Iso ka di dayjay, tiintad ko at chinilas kan ka. Ha? Ibagam ti pudno kanyak ni ka. Wen Lola, iso dayjay, inbingayak ni Philip akasinsin ko. Takas laawan matintad yung kankwa na, Lola. Intad ko lang arudan kan ka. Intad mo matgayam iti sa balay. Ay nawaw, di mo latta ko man inalala no saan mo gayam akursunada. Ay, sana kasta, Lola. Diyak namin kaya't amarik na ti kasinsin ko, asyak ti paborito yo. Pasensya kayon, diyak kaya't ti Riri, Lola. Aha, nagadunga mom ni ka. Siyak ti paborito yo nga apo. Ngam sanak anaragsak, Lola. Ngamin, sigurado ak apagrugyan to day tatisan mi apag kinaawatan nga kasinsin. Anya kay timbagan ni Lola mken ka, ni ka anak ko. Nasakit tinakam na, nanang. Ay nawaw, apay ka no? Nasakit tinakam na. Tanamuan na nga inted ko iti kasinsin ko ti daddo maarigalo na kanya. Anya kumangay ti pagpungtutan na. Diyak amo ka ni Lola, nanang. Diyak maawatan no apay akas jay ti ugali na. Ay, aging gagayam ita. Kat adda pa paborito na kada kayo nga apo ko na. Dayta nga rod, nanang. Di na amo aday tanto ti pagrugyan ti saan mi apagkikinaawatan. Kasanon to, no isingir to ti kasinsin ko kanya. Tsak mat kayat aguranak ni Philip, gapulaang iti day tabanag, nanang. Naimbaglaang nga takas ta ti kapanunutam, anak ko. Husto laang tinaramid mo, barang makaamiris to ni Lolam. Lakay, di mo iluto aming tibangus nga inorder ko, ah? Mangibati ka iti 2 kilaw.
Ah, May sakilo para kan Philip. May sakilo met para ka Danica. ay nawaw. Itaman pa'y apatas ka kadagiti apo ko ta. Naamiris ko nga main ahusto ni Nika lakay. Saan ang nasaya at nga da paborito. Malagyaman tayo ti Diyos ta. Nakaamiris ka mailaing gayon. Narigat matpiman, no siyak pa'y ti makagapo. Isaan a pagkikinaawatan dagiti apo ko talakay. Ay, punutan ako ng bagay. Isuarumbang apatas ti tratom kadakwada. Iti kasta, awan ti